Peb tseem mus no puag nrad na. Ib lub puas tsawg phav na? Koj yuav los kuv niam yuav ib lub thiab los? Yog kuv niam yuav ob lub tiam na. Saib tim no lawv muaj dab tsi tim no. Tuaj khau. Tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav, tsis yuav. Nug mas ib daim puas tsawg na nej cov duab na? Cov no peb muag tias ib daim yog 60,000 os, tab sis yog yus cov Hmoob ces nej yuav ces mas ua plab cog lawm ne. Koj yuav coj mus ua qhov twg saib lawm? Tsis muaj iav haus cov no. Cov no koj coj mus ua hauv ncoo ib los tau. Lawv ua hauv ncoo xwb ne. Ua ncoo xu faj na los tau, koj coj mus pua rooj los tau, ho coj mus ua rau daim iav. Daim iav yog xaij luaj cas mas? Lawv niam paub xaij na. Rau qhov cov pob taub no koj coj mus nrhiav tim peb nrhiav iav nyuaj yog. Rau qhov nws tsis yog cov. Now I want to do the Hmong. Koj yuav lub koj los? Greg, koj nyiam lub ntawd los? Tsis yog pog laus lub ntawd na. Pog hluas yuav mus tim Thaib teb ces hnav lub ntawd thiaj li mas sov sov a. Lub nram koj zoo nkauj dua. Koj tsis hais kom lus los? 70 pob. 70 no mas xwb. 70.